Attitudo iriem en vond da fardas cookidou. Dondei! Redevodeor kaut, un nu, pem gram a pevarugen amand lakaet en eli, pem gram a pevarugen sucre, 40 gram a gantor kant bleut, antor 40 gram kran koko rasklet, antor 40 gram kran kelvez, 40 gram malzenou chokolat, ur sarradik sucre vanillet, hag ul loyat vin gwell kimiek. Vit kregi, pilit a c'hant kelvez. Ur vez pilet, lakit a goste. Ma vez implijet gant un dablezem chokolat, pilin nei evit ober malzenou chokolat. Pe modal implijit malzenou chokolat dijagret. Lakit a goste. Meskit an amont lakaet en eli gant ar sucre hag ar sucre vanillet. Ouzhpennet an nu a meskit. Ouzhpennet ar c'hant kelvez, ar malzenou chokolat hag ar c'hant kokoz. Meskit mat gant ur spanel. Meskit ar gwell kimiek gant ar bleud, hag ouzhpennet ar bleud prientad. Meskit gant ar spanel da genta hag echuet gant otaouarn. Ur wech eo mesken mat pep tra, kemerit ur plat gant paper parch, hag gant al loa vras, grit bernioù egou toaz. Gant chikour al loa vin, platit ar bernioù egou. Lakit er form tomet da kanderez a pevarugen e pat 10 minuten. Preste, kalon digo!